Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе 18 лагьай майдиз нубатдин сеферда дегь Куьре округда Сулейманан шииратдин югъ къейд ийизва. Къе Кьасумхуьруьн телевидениедин съёмочный группа атанва Агъа СтӀалдал, чи далу пата авазва СтӀал Сулейманан кӀвал, усадьба ва и майдан хъвердавай инсанрай ацӀузва. Гьеле сятдин 8-ни хьанвач. Квез аквазвайвал, музейдин майдан инсанрай ацӀузва. Иниз и райондин, Сулейманан тӀварунихъ галай райондин хуьрерай, гьакӀни чи лезги районрай, гьакӀни Дагъустандин хуьрерайни шегьеррай мугьманар атун чна гуьзлемишзава. Абурун арада чна умуд ийизва, жеда чаз виридаз машгьур тӀвар-ван авай кхьизвай ксар, шаирар, писателар, композиторар, художникар, са гафуналди яратмишзавай ксар ва гьакӀни чи зурба ватанэгьли, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан яратмишунрал рикӀ алай ватанэгьлияр. Гьуьрметлу дустар, ша илиф чи Сулейманан шииратдин мярекатдик. Гьуьрметлу дустар, гьа и вахтунда Кьасумхуьрел чӀехи шаирдин скверда райондин администрациядин къуллугъчияр, кьиле муниципальный райондин кьил Саид Мусинович Темирханов аваз, чӀехи шаирдин памятникдал цуьквер, венокар эцигзава. Ина адет тирвал школьникар, муаллимар, яратмишзавай интеллигенциядин векилар кӀватӀ хьанва ва абуру чпин гьуьрмет ва рикӀин гьиссер къалурзава. Гуьгъуьнлай райондин администрациядин къуллугъчияр ва райондин мугьманар физва районрин къекъуьндалай мемориальный комплексдал ва инални гьа и мярекат давам хъийизва. Шикилар язва ва къенин сувар тебрикарзава. СтӀал Сулейман, ТӀуб сара кьаз. Акурла Московдин куьче, зун тӀуб сара кьаз амукьна. Чиз амукьна заз зи пеше, гъилер хъуьчӀуьк кьаз амукьна. Эхир я эвел тийижиз, жуваз анин гьал тийижиз, я рахадай чӀал тийижиз, зун лап рикӀ дакӀваз амукьна. Ийидай кьван веревирдер, гьални жуван хьана бетер, ахъайдай кас хьанач дердер, зун фикир чӀугваз амукьна. КӀвачел шалам, кьилел папӀах, гьамлай чӀур хьана зи кӀвалах, шерик хьанач я зи кӀвалах, хажалат жуваз амукьна. Сулейманан мецин дяве ажузвал кьур тушир хиве, вуч ятӀани ам инал кӀеве, гьатна гьакӀ зурзаз амукьна. Чи къаншарда авазва Агъа СтӀалрин хуьруьн агьалияр, чаз чидай ксарни ава, тийижирбурни ава, заз чиз къе абурун рикӀер гьевесрив ацӀанва. За тӀалабда абурувай къенин йикъакай, Сулейманакай чпин фикирар лугьун. Къе 18 лагьай май гьамиша Сулейман бубадин югъ я. Гьам районди, республикади, инал квез аквазва гьикӀ безетмишнаватӀа музыкаяр, инал шиирар язайбур, инал халкьар къвезмайди я, женг ийизвайди я. Чи хуьре им адет тирвал чӀехи сувар я. Чна гьамиша гьахьтин патар мугьманарбур кьабулни ийизвайди я. Квезни чухсагъул, атана вахтунда инал килигзава, ингье аквазва гьикӀ къвез майдан ацӀузва. Сагърай. Къе шад вакъиа я Агъа СтӀалрин хуьре, Сулейманан день рождения гьадан, хайи югъ мубарак хьуй. Инал халкьар къвез кӀватӀ жезмайди я, мад къведайбурни авайди я, шадвилин гьевесар генани акатзамайди я. За умуд ийида, къенлай кьулухъни и суварик иштиракдай инсанар гзаф къведа. Къе 18 лагьай число, им чи районда, не только, Дагъустанда еке тир сувар я. Вучиз лагьайтӀа халкьдиз аквазвайди я вири патарихъай гьикӀ физвайди я, гьикӀ къвезвайди я. Им хуьруьн къене виридаз ашкара чка я, музей. Иниз къвезвайди вири районрай, вири хуьрерай, вири чкайрай. Квелай Аллагь рази хьуй, рикӀе авай хъсан мурадрихъ рекьяй, квез мад сеферда и сувар мубаракрай. Дуьнья ислягь хьуй, чи хуьре жедайбур гьамиша шадлуйнбур хьурай, я Аллагь. Дагъустандин халкьдин шаир атанва, чӀехи сад лагьай халкьдин шаирдин музейдихъ хайи шииратдин юкъуз. Заз чиз, 90-а кьван еке яш туш. Тушни гьакӀа? Конечно, да. Къе куьне куь гьикӀ гьисс ийизва? Сувар аквада гьикӀ гьиссда? Шадвилелди къаршиламишда. И рагъ авай югъ, и Сулейман бубадин мярекатдик атанвай, яб акалзвайбур, тамашзавайбур, гьабурун чинавай хъвер акурла, жувакни ашкъи акатзава. Мубаракрай, Сажидин муаллим. Генани кӀубандиз хьуй, къуй гьа ихьтин шад декьикьаяр чи миллетдиз артух хьуй. Сулейманан гьаят, бахт инсанрай ацӀузва, аялрай, яратмишзавай интеллигенциядин векилар, суьгьбетарзава, фадлай такур дустар мекьи хъуьтӀела гатфариз акъатнава ва чпин планрикай, вилик квай месэлайрикай суьгьбетзава, шадвилерзава. Къе чи хуьруьн Гомер 20 века Сулейман бубадин 154 йис хьанвайди я. За дамахзава вири чкайра, фейи чкайра за гьамиша лугьузвайди я, зун ихьтин Сулейман Стальскийдин хуьряй я. Зи хтул хтан йикъара и Лида Стальскийдин рушни алаз инал, гьа аял Махачкъалада кӀелзава. Гьа аялди гьикӀ лагьана, за квез гьа гаф лугьун. Атана килигна, дидекай лагьана кӀан хьиз. Этот Сулейман Стальский лагьана, такой мужественный, такой лагьана, всемирно известный лагьана, он умный человек лагьана. Ты откуда знаешь лагьана ман за? Он лагьана не мог ни писать лагьана, ни читать лагьана, он всю жизнь шевелился губами лагьана, он тысячи стихов сочинял лагьана кӀан. Ты откуда знаешь лагьана? Я написал стихотворение лагьана, про мой родное село лагьана, про мой родной край лагьана, и мне поставили пятёрку за это лагьана. ГьакӀ хьайила, чун чи аялриз, хтулризни чирзавайди я, ихьтин кас чи районда хьана, чӀехи хьана, ихьтин тӀвар-ван ава, райондални кваз и тӀвар эцигна лагьана, вирида чанар сагъ хьуй, рикӀ шад хьуй, чун шад я, зегьмет чӀугуна, столар накрывать, чи бубадин юбилеяр къаршиламишиз. Чна вирида дамахзавайди я, чун шад я, мадни гьахьтин инсанар гзаф хьурай чи хуьре. Чун къе вири инал атанвайди я СтӀал Сулейман бубадин ана мярекатдал. Чун шад я, гьамишанда гьа инал къвез и мярекатда иштиракиз. За дамахзава, зун Магарамкентский райондай атанвайди, и Сулейман Стальский райондиз эвленмиш хьанвайди ина. ГьакӀ хьайила, за дамахзава и хуьрелни, и кӀвалелни, виринал. Зун шад я. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, Сулейманан хатурунин тарцин кӀаник инсанар, яратмишзавай ксар кӀватӀ хьанва, кьиле Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханов, Сажидин муаллим ва маса юлдашар авазва, вил алаз акъвазнава мярекат башламиш хьунал. Чна чи нубатда абурувай жузунарда хабарар кьада ва чпин яратмишунра хьанвай дегишвилерикайни хабарар кьада. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье муниципальный райондин администрациядин къуллугъчийрин ва мугьманрин десте музейдин майдандал пайда жезва. Атанвай мугьманар хуьруьн вилик-кьилик квай ксари ва школьникри шад гьалара кьабулзава. Мярекат вичин худда гьатзава. Лезги чилин ягь виждандин, намусдин вун элчме хьанва, шаир СтӀал Сулейман. Чи рикӀера баркавандиз бегьерлу ва сечме хьанва, ви гьар са чӀал, Сулейман. Вири гайидалай кьулухъ, вири шейэр. Им амукьна. Ина и шей амукьна. Им гуьзгуь я. И сумавар. Сумавар чаз гана Кьурагьай. Гьаниз фена, за гьанай гьам ахчуна, ана са дишегьли атана, бес лагьана, чпин бубади, Сулейман бубадихъ галаз чай хъвай сумавар ава чпин кӀвале. Гьам лагьана заз ахкуз кӀанзава. Алудач ви бармак чна вилериз, лезги чилел хуьда садвал гьамиша. Рукъаз тадач чуьнгуьрдин симери, туьхуьрдач экв элдиз вуна багъиша. Наш край Россия, всей земли одна шестая наша сила. Здесь люди счастье приобрели, страна такая, наша сила. Ты слышишь, Сулейман певец, биение людских сердец? Бессмертный народ, наш отец, вечно живая наша сила. Глава муниципального района Сулейман-Стальский район Темирханов Саид Мусинович. Гьуьрметлу юлдашар, чи мугьманар, чи Агъа СтӀалрин жемят. Къе чна адетдалди гьар йисуз тухузвайди хьиз, и чи районда, чи Агъа СтӀалрин сергьятра ина чи машгьур лезги халкьдин рикӀ алай чӀехи шаир, и чи Дагъустандин халкьдин шаир тӀвар сад лагьайди яз ганвай СтӀал Сулейманан хайи югъ къейд ийизва. Им чи райондин, чи лезги халкьдин суварикай авай са чӀехи сувар я. Заз квез вирибуруз и сувар мубарак ийиз кӀанзава. Квез чизва хьи, и чи СтӀал Сулейманан хайи йикъахъ галаз алакъа аваз, гьада вичин шииратдин рекьяй тухванвай зегьметдиз, вичин зурбавилиз килигна, и къенин югъ, 18 лагьай май, Дагъустанда шииратдин югъни яз гьисабзава. Заз чи вири шаирриз, чи творческий интеллигенциядиз, вирибуруз и югъни, и суварни мубарак ийиз кӀанзава. ГьакӀни квез чизва хьи, 18 лагьай май чи гьукуматда, Россияда и чи музейрин югъни яз гьисабзава. Квез чизва хьи, инал чи СтӀал Сулейманан дом-музей и чи республикада авай чӀехи музейрикай са музей я. ГьакӀни чи районда са шумуд маса музеярни ава, и чи маса, и чи халкьдин рикӀ алай, чи машгьур чӀехи шаирриз тӀвар ганвай музеярни ава. Заз и чи музейрин работникризни къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава. Гьуьрметлу юлдашар, чна и мярекат гьар йисуз тухузвайди я, чна гьар сеферда, гьар юкъуз гьикьван хъсан, гьикьван гзаф гафар чи СтӀал Сулейманакай лагьайтӀани, абур тӀимил я. Вучиз лагьайтӀа СтӀал Сулеймана чи лезги чил, чи Дагъустан, чи совет гьукумат вири дуьньяда машгьурнавай инсан я. Ада чи лезги чӀал, лезги халкь вини дережадиз чи гьукуматда хкажнавай кас я. Чаз виридаз чизва хьи, СтӀал Сулейманаз неинки и шииратдин рекьяй чӀехи зегьметар чӀугунвайди, чӀехи агалкьунар авайди, ада чи райондин экономикадик, социальный рекьяй, чи инсанриз регьятвилер хьунин рекьяй гзаф вичин пай кутунвайди я. Исятда и чи район вичин тӀвар ганвай СтӀал Сулейманан район вилик жергейрик квайди, гьадан чӀехи пайни квайди чаз вирибуруз чизва. Гьуьрметлу юлдашар, СтӀал Сулейманан шиирар, адан фикирар гзаф йисар алатнаватӀани, алатзаватӀани, чаз чизва абуруз къени мана-метлеб авайди, чаз чизва хьи, Сулейманан гафуниз къени чӀехи къуват авайди. Чна СтӀал Сулейманан мярекатар и чи школайра, чи аялрин бахчайра, культурадин маса идарайра тухузва. Чи СтӀал Сулейманан шиирар, гьадан уьмуьрдин рехъ, гьадан зегьметар чи акьалтзавай несилриз, чи аялриз, гьабурал агакьардайвал, гьабурун фикирра, гьабурун рикӀера гьа кӀвалахар амукьдайвал. И кӀвалахар чна неинки СтӀал Сулейманан патал, гьадан фикирар агакьарзава чна, мадни чи лезги чӀал хуьдайвал, чи лезги халкьдин адетар хуьдайвал. Заз и рекьяй чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава чи образованидин, культурадин, творческий интеллигенциядин рекье кӀвалахзавай инсанриз. Чна къвезвай йисарани санал, квехъ галаз санал, мадни гурлудаказ и СтӀал Сулейманан хайи йикъаз талукьнавай и суварар тухуда, мадни чӀехи кӀвалах чи лезги чӀал, чи лезги халкьдин адетар хуьдайвал ийида. Гьуьрметлу юлдашар, ихтияр це заз мад садра квез вирибуруз къенин чӀехи сувар мубарак ийида. Къуй куь кӀвалера гьамиша шадвилер хьуй, куь хизанар сагъ-саламат хьуй, куьн вири Аллагьди хуьрай, сагърай. СтӀал Сулейманакай гаф лугьун патал чна микрофондихъ шаир ва писатель Сардар Абилаз теклифзава. 1869 лагьай йисуз Агъа СтӀалрин хуьре Сулейман дидедиз хьана. Дидедиз хьана лагьай вахтунда им инсанриз шадвал ийидай югъ яз къаршиламишзавай, сувар яз къаршиламишзавайди я. А Сулейманаз а югъ акунач, адан сифте йикъалай дидедин никӀедин дадни аквадалди, ам иски пекерик кутуна, вичин бубадин ракӀарихъ гадарзава. Ада вичи лугьузвайвал, гьа сифте хайи йикъалай вичин четин уьмуьр башламиш хьана. Къуншидал кьейи аял хьанвай дишегьлиди язух атана, Сулейман ахчуна, хуьзва. 7 йис хьайи вахтунда ам вичин бубадиз аквазва, куьмек жедайди гьисабна хутахна кӀвализ, хуьз алахъзава. Хуьз лагьайла, Сулейманан аялвилин къуьнерилай башламишна 13 йис жедалди зурба кӀвалин къан, вири зегьметар акьалтзава. 13 йис хьайи вахтунда адан буба рагьметдиз фена. Адан генани четинвал акьалтзава, адаз даха дидедин гъилик я югъ, я йиф хъсанди акунач. Эхирки ам хуьряй Дербентдиз физвай хуьруьнвийрихъ галаз са тӀуьн, са пек вичел алукӀдай жагъурун паталди фялевал ийиз физва. Сифте Дербентда, ахпа Генжевида, ахпа Самаркандда, ахпа Бакуда 17 йис гьа икӀ ада гъурбатда кӀвалахзава. Атана 30 йис хьайи вахтунда элкъвена хуьруьз хквезва. ГьикӀ кесибвилел фенатӀа, гьакӀ кесибвилел хквен хъийизва. Анжах адаз Кесибвал пулунид хьанатӀани, адаз девлет акьулдинди хьана. Ада шегьерра, дуьньяда кесибар гьикӀ яшамиш жезватӀа, девлетлуяр гьикӀ яшамиш жезватӀа. Куь цӀуру вири чир хьана, акуна. Хтана хуьруьз, са вич хьтин кесиб рушал эвленмиш хьана. Мариятани ада хуьруьн къерехда кӀвал эцигна, а вахтунда лугьузвай адаз къазма. Сал кутуна, хизан кутуна, адаз пуд хвани кьве руш хьана. 1934 лагьай йисуз Максим Горькийди Дагъустандиз ва гьакӀ муькуь гъвечӀи государствойриз, автономный государствойриз вичин векилар ракъурна, шиирар, кхьинар ийизвай инсанрикай материалар кӀватӀун паталди. Хабар хьана акъатзавай абур Агъа СтӀалдал. Сулейманахъ галаз таниш хьайи вахтунда абуруз аквазва гьадан бажарагълувал. Адаз Москвадиз сад лагьай съезддиз эверзава. Гьанал Максим Горькийдиз акуна хьи, и кхьиз, кӀелиз тийижезвай касди гьикӀ мурмурар ийиз, гьа гьанал шиир туькӀуьрна, ахпа трибунадиз экъечӀна, гьи къайдада лугьузватӀа. А вахтунда лагьана адаз Гомер 20 лагьай йисарин. Гьа йисуз адаз сад лагьай Дагъустандин халкьдин шаирвилин тӀвар гузва. Гуьгъуьнлай 1936 лагьай йисуз адаз Ленинан орден гузва. Ахпа 37 лагьай йисуз ам Верховный Советдин делегат жезва. Ноябрдин вацра чи бажарагълу СтӀал Сулейман рагьметдиз фена. Ам гьукуматдин къарардалди Махачкъаладиз хутахна, гьана кучукна. Сулейман рагьметдиз фенатӀани, кьенатӀани, адан тӀвар къе чи райондал, хуьрера авай школайрал, районра, шегьерра авай школайрал, куьчейрал тӀвар алаз гими къекъвезва. Адан тӀвар виридалайни багьа и чи халкьарин виридан рикӀера амазма. Заз зи ихтилат Сардар Абилан шиирдалди куьтягьиз кӀанзава. Аялзамаз асун зегьмет акуна, билбилди ваз лайлай яна, Сулейман. Ризкьин патал кири кеспи авуна, акъат тавур курал хьанач, Сулейман. Гъурбатдиз физ зегьметарна чӀугуна, кесибвилиз дурум гана, Сулейман. Каш азият кьве вилиз вин акуна, кар-кам хьана, девлет хьанач, Сулейман. Хер хьайиди хирен устӀар жедайвал, фелек дарман вав хьана вин, Сулейман. Кесиб кӀвалин гурмагъдай гун фидайвал, кайваниди руьгь гьуьндуьрна, Сулейман. Инкъилабдин экв квена шурада, Къубадиз вин яд атана, Сулейман. Къабар-къабар хьайи гъиле Бакуда, ашкъидивди саз кьунана, Сулейман. Ви чӀаларин булахдин яд дадмишиз, халкьар вири сад хьанва къе, Сулейман. Лезгистандин тӀвар машгьурна алхишиз, алемди ви ад амукьна, Сулейман. Фена йисар асирдилай артух я, чан алай хьиз рахазма чахъ, Сулейман. Эвли кас ви музейдин кӀвал ачух я, эвледризни тур аманат, Сулейман. Сагърай, Аллагьди хуьй, Сулейман чи рикӀера гьамиша амукьрай. Гьуьрметлу дустар, гила тӀалабзава чна Сулейман бубадин вичин сесинихъ яб акалун. Сулейман Стальский читает свои стихи. Большевик фиркъа лугьур тӀвар, яшамишрай чи а дустар, герек тир жен а фашистар, Сарапулдиз атана як. Испанидин кесиб халкьар, чи дидеяр, рушар, вахар, багьа я гьа балахар, гьар са касди жува-жува. Гаф гузва СтӀал Сулейманан музейдин директор, шаир ва хтул СтӀал Сулейманан Лидия Стальскаядиз. Гьуьрметлу юлдашар, гъвечӀибур, чӀехибур, квез алатнавай суварар мубарак хьуй. Квез къенин югъни виридаз мубарак хьуй. Квез сагъ чан хьуй, куь рикӀ шад хьуй, дуьнья ислягь хьуй. Заз вири чи хуьруьн патай и чи Саид Мусиновичаз вичиз хьанвай къуллугъ мубаракиз кӀанзава. Адахъ лап еке агалкьунар хьуй. Сагърай, къенин ихьтин межлис кӀватӀна инал зи бубадиз ихьтин сувар авунвай. Гила за квез са чӀални кӀелда. И гьаятда музейдин гзаф хъсан, еке хатрутар ава. Гьа хатрутарди за кхьенвай чӀал я, ам за кӀелайди я, но ам хъсанди я, гьакӀ хьайила за квез ам мад сеферда кӀелзава. Зи бубадин сала авай хатрутар. КӀандай заз вун уьмуьрлух яз амукьна. Заз дуьньядал виридалай багьа тар, зун шехьзава ви сериндик ацукьна. Заз кичӀезва акъатна пис къайи гар, гун кай гьада ви бедендиз зиянар. Заз кичӀезва атана са фенди гар, вакай халкьдиз авуникай дакӀанар. Виш йисуз на чӀугур зегьмет халкьариз, вучда ама хьайиди туш лагьайтӀа. На авурди хьана чилиз, цавариз, вучда мурк хьиз, вучда жив хьиз цӀрайтӀа. Зи бубадин багъда авай хатрутар, чизва заз вун уьмуьрлух яз амукьда. Заз дуьньядал виридалай багьа тар, зунни шаддиз ви сериндик ацукьда. Сагърай куь юлдашар, квез гьамиша суварар хьуй, шадвилер хьуй. Гьуьрметлу дустар, чна межлис давамарун паталди микрофондихъ текилизва Кьасумхуьруьн телевиденидин хсуси корреспондент Низамудин Махмудоваз «Шаиррин дем». Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Вири жемятдиз мубаракрай къе шииратдин югъ. Гила майдан шаиррин, яратмишзавай юлдашринди я. Сифте гаф гуз кӀанзава эхиримжи жегьил Дагъустандин халкьдин шаир Сажидин муаллимдиз. Буюр. Гьуьрметлу мугьманар, квез виридаз хвашкалди. Гьар са жемятдин мурад я вичин хуьре баркаллу инсанар акъатунал. Гьахьтин баркаллу рухваяр зи хуьряй акъатна: СтӀал Сулейман, СтӀал Саяд ва хейлин алимар, шаирар, писателар. Зи рикӀел алама, са сеферда Кьасумхуьрелай хкведай вахтунда и район, гьадалай кесепадни таъминрай, чуьнгуьрар ийизвай устад авай тир Абдурагьим халу лагьана. Гьада заз ихтилат авуна, вичиз ван хьаналда Сулейман бубадин чуьнгуьр хана лагьана. Вичини чуьнгуьр гьазурна, кӀвализ фена багъишайла, ада пул гуз алахъна, за пул къачунач, чан хва лагьаналда, я кван, вуна ви гъилин чуьнгуьрдай са макьам Сулеймандиз лагьана, завай я жедач чуьнгуьр. Чан хва лагьаналда вичиз, вун лампа хьтин кас я. Ви чандал цӀай куз, на масабуруз ишигъ гузва. Заз и месэла И арада герек хтана, СтӀал Сулейман Аллагьдин патай вичиз кӀелун, кхьин кьисмет авуна, и куьгьне девирда яшамиш хьана, ихьтин азабар акунтӀани, Сулейман бубади ишигълу лампада хьиз, ишигълу фонарда хьиз ишигъ гузва чи Россиядиз ва гьадал алай къецепатав авай уьлквейриз. ГьакӀ хьайила вич кӀел-кхьин тавурди ийидай мумкинвал тахьайди ятӀани, ада и кьадар инсанар, алимар хкайна ва вири шаирар гьабур гьадан чухвадикай хкечӀайбур я. ГьакӀ хьайила къе и мярекатдал за гъвечӀи шиир кӀелда за. Лугьудайбурни хьана, интернетда дискуссияр къарагъна, Сулейманакай вучиз ракъурна ам атӀаниз, гьадалай грамотныйяр ава, Сулейманакай пайда кьуна лугьуз атӀа патара авай гьахьтин чӀуру сесер авайбур хьайила, за ихьтин шиир кхьена. ФизватӀани вахтар зарбдиз селлерин, пак рикӀера амазмай чи эллерин, намус михьи, винизвал тир кьилерин, лезги чӀалан даях я вун, Сулейман. Тариф авур даим фял лежбердин, тереф хвейи кас Сталин регьбердин, чӀалар тесниф авур гафар гевгьердин, гьар девирдин дамах я вун, Сулейман. Шаирарни хьана гьар са вахтарин, СССР тир ватан халис бахтарин, зегьметчияр патал кесиб къатарин, вине кьадай пайдах хьана Сулейман. Алат тавур садрани дуьз рекьелай, ктабарни я уьмуьрдин на кӀелай, жавагьирар алат тийир рикӀелай, акьул дерин булах я вун, Сулейман. Сагърай. Гьуьрметлу дустар, еке гьуьрметдивди чна микрофондихъ эвер гузва Фиригърин хуьряй атанвай лезги чӀаланни литературадин муаллим, Дагъустандин хъсан муаллимрикай сад, шаир Абдул Ашурагъаев. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Квез къенин сувар лап рикӀин сидкьидай мубаракрай. Квехъ еке тир агалкьунар, рикӀин мурадар кьилиз акъатдай йикъар хьурай. Заз и Сулейманакай суьгьбетар ийидай вахтунда са ихьтин вакъиа гьалтна. Сулейман вичин вакӀел ацукьнавай вахтунда Кьасумхуьрелай хкведа, учительница са вичин аяларни галаз экскурсиядиз тухвана, гьана са вуч ятӀани, квез ятӀани килигна хквезвай. Имни югъ хьана пенсия хтанвай. Куьн гьинава лагьана хабар кьур вахтунда СтӀал Сулеймана абуруз жаваб гана гьинавайтӀа, ва гьар са аялдиз вичин гъиле авай пулуникай 1 манат ганалда. Учительницадиз 2 манат. Вучиз гана 2 манат лагьана хабар кьуналда са аялди. Вучиз лагьайтӀа лагьаналда, ада квез тербия гузва. ГьакӀ вахтунда тербиядин дагъ, тербиядин гьуьл хьана чаз СтӀал Сулейман. За квез СтӀал Сулейманаз кхьенвай са шиир кӀелда. Ава чаз. Вуч ийида, за рикӀикай ифирна, Сулейманан къамат анал алачтӀа, челег хьтин бушарда ам ичӀирна, агъ бубайрин гъейрат ана авачтӀа, чи Гомера кьуьк ядачир гафариз, абур сагъдиз мукьуфдивди хкядай, кӀанни тушир шиирдикай афариз, гьар гаф ада багьа чӀун хьиз эвядай. Саид, Эмин, Сулейманни пуд кукӀуш, пуд дагъ ава чаз, чеб садрани кӀехвир тежер, кьибледин пуд рагъ ава чаз. Цав рахурай чил пад авур, илгьамдин пуд магъ ава чаз, Сулейманан фикир хьтин арш ва гьуьндуьр тагъ ава чаз. Гун дуьз яни сигъал жуван хесетдиз, Сулейманан намус, эдеб туштӀа ам, жедани зун лайих кьакьан къиметдиз, неинки заз, жемиятдиз хушда ам. Закай инсан жедайтӀа а девирда, Сулейманан азиятар пай жедай, няс дамарар тун тавуна фикирда, сирдаш хьана зун арифдин тай жедай. Саид, Эмин, Сулейманни пуд дегьне тир, гьуьл ава чаз, чеб чпивай тиртӀан яргъа, са атирдин гуьл ава чаз. Патахъ жигъир дуьз хъийидай несигьатдин гъил ава чаз, даим таза фикир авай шад сефердин кьил ава чаз. Илгьамчияр вердишарна Арифди, кьве кӀвачеллай ламар вири негь авур, кам къачунай адан рекьяй синифди, руьгьсузбурун нифретрикай кӀвегь авур. Колхоз патал бягьсиник ам экечӀнай, мектебарни тешпигьзавай пӀирериз, савадлу халкь цӀийи рекьел экъечӀнай, шад яз йикъал такур хьтин вилериз. Илим вилик физ хьанай чи, Сулеймана тариф авур, Николаян девирда авай къара халкьар зайиф авур. Алукьнай вахт, фялей, лежбер агудна са синиф авур. Зулумни дерт ахкуначир, уьмуьрдикай чаз йиф авур. Атанва зун зияратдиз шаирдин, масакӀа ваъ гафар лугьуз рикӀевай, гегьеншариз сергьят гуьтӀуь жигъирдин, гьахълувилин, адалатдин рекьевай. Гьихьтин зариф хьурай закай СтӀалрин пуд булахдин чешмедай хупӀ хъваз тежер, шаир патал веревирдин хиялрин гьамбарар ваъ, гелер кьванни таз тежер. Саид, Эмин, Сулейманни чаз руьгьдин пуд пайдах ава, мукъуфдивди дуьзмишнавай пуд рикӀерин яйлах ава. Сулеймана къурмиш хъувур шииратдин кӀвалах ава. Гьавиляй къе чи бейнийра Гомер тӀварцӀин дамах ава. Чухсагъул квез яб гуна, чанар сагъ хьуй. Чухсагъул, Абдул муаллим. Гьуьрметлу дустар, майдан шаирринди я чна лагьайвал, лезги шииратдин хъсан шаиррикай сад Абидин Камилов, Куьре Абидаз гаф гузва. Гьуьрметлу Агъа СтӀалрин жемят, атанвай мугьманар, квез рикӀин сидкьидай за къенин и гуьзел сувар мубаракзава. Къуй куь кьилел ислягьдиз хизанрин бахт-берекат хьурай. Куь арада хуьряй мад ина акъатнава Дагъустандин халкьдин шаир Сажидин муаллим, Фейзудин Нагъиев, куь жабур-жергеяр мадни артух хьурай. Сулейман бубадикай, гьелбетда, кхьин тавур шаир, яратмишзавай кас тӀимил мумкин хьун. Вучиз лагьайтӀа урусрин Гоголан вири шинельдай акъатнавайди лагьайвал яратмишзавай инсанар, чунни шаирар Сулейман бубадин, гьадан чухвадай акъатнавайбур лагьайтӀа жеда. Вирида гьадалай чешне къачузвайди я, ам чаз рехъ къалурзавай маяк я. Сулейман бубадиз бахшнавай сифтегьан шиир за 1969 лагьай йисуз Махачкъалада кӀелиз экечӀайла кхьейди я. Гьа чӀавуз зазни чизвачир гьадан сур гьана авайди, гуьгъуьниз чир хьана, гьана физ акъатайла дуьа-затӀ ийиз хквезва. Сулейман бубадиз кхьенвай са шиирни кӀелда жедач лагьайтӀа шаир лагьана. 2014 лагьай йисуз Дербентда адаз гуьмбет хкажна, еке гьуьрметлу лишан лезги СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай драматический театрдин гьаятда гьадаз кхьей чӀал я. Мешреб гъанва шегьердал ви гуьмбетди. Дербент шегьер, адан тегьер акурла, Аял яз вун ашукь хьанай бинедай, батраквализ кӀулди кӀвалах авурла, жагъаначир ваз тухдалди фу недай. Шегьерди ви илгьамдин цӀай куькӀуьрнай, шаирвилин бахт ганай ваз гъуцари, рекьин тийир жавагьирар туькӀуьрай, хкажна тӀвар ирид лагьай цавариз. Бажарагъди вун дуьньядиз машгьурна, дамахзава ви тӀварцӀелди невейри, ви тӀвар алай гимиш шаксуз акурла, кенерзава океанрин лепейри. Хайи хва яз кьазва вун гьар миллетди, театрдал, куьчейрал ви тӀвар ала, хайи район гала масан тӀварцӀихъ ви, эхь, ви тӀварцӀел къизилдикай зар ала. Асиррилай вун Дербентдиз хтана, ви тӀвар алай театрдин вилик ви, постаментдал буьруьждикай атӀанвай буйдин гуьмбет хкаж хьанва вилик чи. Ватан тир вич гьар динрин, гьар миллетрин, 5000 йис яш шегьердин тарих я, мешреб гъанва шегьердал ви гуьмбетди, къе авайди ви гуьмбетдин тариф я. Ам паталди пулар гайи, эцигай кьегьалрини чпин тӀварар машгьурна, разивилив килигзава Сулейман, къе шегьердиз а са чиле акурна. Къуй чи арада Сулейман буба хьтин чи халкь машгьурдай инсанар мадни акъатай. Сагъ. Гьуьрметлу дустар, Сулейман бубадин багъда гзаф бегьерлу къелемар арадиз атанва. Квез малум тирвал, са шумуд цӀуд йис вилик чи районда Куьредин ярар культурадин центр тешкилна. А тешкилайбурук квазва сад, къенин чи исятда чна микрофондихъ эвер гузва Нажмудин Шихнебиев. Шихидхуьруьнви я, гьам прозаикни я, гьам шаирни я, гьам муаллимни. Буюр. Гьуьрметлу СтӀал Сулейманан шииратдал рикӀ алайбур. Куь чан сагърай, къе и юкъуз атана вири инал кӀватӀ хьанва. Лугьуди хьи, вири инсанар дуьньядиз акъудзавайбур, хазвайбур дишегьлияр я. Амма зурба бажарагъ авай, урусдал гений, гениальныйяр лугьуда ахьтинбуруз. Ахьтин инсанар дишегьлиди хазватӀани, абур девирдин арадал акъудзавайбур я. Эпохади. Яни са девирда СтӀал Сулейман акъудна, вири дуьньядиз машгьур хьайи. Къенин юкъузни ам чаз виридаз истеклу я, вирида гьадал дамахни ийизва, ам кӀанни ийизва. Къе чун иниз атанва жегьил шаирар, яш хьайибур, гьадаз шиирар кӀелун патахъай. Исятда девир язва компьютерный девир. Гзафбур авазва гьар жуьре сайтра. Чпи шиирар, рассказар, маса шейэр акъудзава гьаниз. Зани и суварин югъ къведалди виликамаз, и сабни йикъарни, ВКонтакте лугьудай сайтдаз кьуд югъ ама, пуд югъ ама, кьве югъ ама, са югъ ама лагьана, зи шиирар акъудна. КӀелзавайбуруз лагьана за, гьи шиирдиз гзаф сесер хьайитӀа, гьа шиир за кӀелда. Ана за инал гьа кьуд шиирни гъанватӀани, кӀелзавайди гьа са шиир я, чидач абуруз виридаз ам гъвечӀизвайла бегенмиш хьанатӀани, гьар гьикӀ ятӀани зун абурал рази я, гьабуру лагьайвал за гьа гъвечӀи шиир кӀелзава. Заз Сулейман вич акуна. Заз шегьердин куьчедани, Куьре патан магьледани, Каспи гьуьлуьн лепедани Сулейман ви тӀвар акуна. Дагълар падна хьайи рекьер, гуьне патаз гъайи эквер, чи дуствилин цӀийи муькъвер, Сулейман ви кар акуна. Стха халкьар кагъазда аваз, къе теснифай авазда аваз, чик шаирдин ктабда аваз, Сулейман ви цӀар акуна. Куьре патан лезги кимел, театрдин сегьнед кьилел, меркездани гьуьлуьн кьерел заз Сулейман вич акуна. Сагърай куь, чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу дустар, микрофондихъ эвер гузва Мегьарамдхуьруьн райондин Бутрин хуьряй атанвай «Лезги газетдин» литературадин премиядин сагьиб Тамила Салмановадиз. Салам алейкум, чан жуван багъри лезги халкь. Агъа СтӀал, и хуьруьз шииратдин Мекка лугьузва. Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан ватан. 20 лагьай асирдин виридалайни хъсан тӀвар атай шаир. Къе чун Сулейман бубадин экуьнал кӀватӀ хьанва. Адан экв къвез-къвездавай къати жезва. Сулейман бубадин камаллувал, адан бажарагълувал чаз адан эсеррай аквазва, акунва. Къе икьван катда и хуьр са шаирдинди тиртӀа, халкьдин са шаирдин, гила а хуьряй халкьдин пуд шаир акъатнава. И мукьвара чаз виридаз малум хьайивал, чеб гьакӀни фадлай халкьдин шаирар язвай чи Сажидин Саидгьасановаз ва Фейзудин Агъиеваз Дагъустандин кьил Сергей Меликован эмирдалди халкьдин шаирар лагьай тӀварар гана. Заз чиз, Дагъустанда мад маса са хуьрни авач пуд кас халкьдин шаирар акъатай. За сифте нубатда абуруз кьведазни чпин чӀехи тӀварар мубарак ийиз кӀанзава. Къуй чпихъ халкьдин руьгь хкаждай, мадни ялавлу эсерар кхьидай къуват хьурай. Кьвед лагьайди, заз жуван ватан, хайи хуьр, багъри халкь хкажзавай, чпин баркаллу краралди чеб са хизандин, са тухумдин, са хуьруьнбур яз амукь тавуна, вири халкьдинбуруз элкъвенвай баркаллу рухвайризни рушариз баркалла, чухсагъул, аферин лугьуз кӀанзава. Жуван са шиир, «Шииратдин Мекка». Руьгь кӀубан яз, рикӀер шад яз хуррамдиз, икрам авун патал зурба инсандиз, къе и хуьруьз Гомеран 20 асирдин атанва эл Сулейманан ватандиз. Агъа СтӀал шииратдин Мекке я, шаиррин кьадар хуьре еке я. Ина гьатта хуш везиндин есирда, эгь, шиират вич гуьзел са уьлкве я. Барка рекье халкьдин кӀвачин гел жеда, гъвечӀи-чӀехи агатайла эл жеда. Сулейманан чӀалари хупӀ таъсирда, адан гьар са цӀарцӀикай са тел жеда. ИчӀи тахьун къанун я пак чкадин, цӀай къати я Сулейманан акадин. Сулейманан багъдин гьар са шаирди экв гузва чун физвай рекьиз пакадин. Са хуьр, ина пуд шаирдин тӀвар хьана, Сажидинни Фейзудин кьве устӀар хьана, Сулейманан рехъ давамдай хийирдин, шииратдин Меккеда сувар хьана. Квез къенин сувар мубаракрай, чан жуванбур. Гаф гузва Раисудин Набиеваз, Курхуьр. Вичин тӀвар дуьньядиз машгьур хьанвай чӀехи шаир СтӀал Сулейманан ватандин мугьманар, чкадин халкьар, чӀехибур, гъвечӀибур вири къе еке сувари кӀватӀ хьанва. Виридаз къенин мярекат, чӀехи Сулейманан шииратдин суварин югъ рикӀин сидкьидай мубарак ийизва. Сулейман идалай вилик халкьдин шаир лагьана чи Дагъустанда, Дагъустандилай анихъни машгьур хьанвай ксарикай сад я. Лугьун лазим къведа, гьам фейи рекьера, гьадан гелерал кӀвачер эцигиз къекъвей, шииратдин мензилда гьамишалигни чпин гел тунвай, чна гьамиша гьуьрмет ийизвай Сажидин стхадиз, Фейзудин стхадиз гьукуматди ганвай чӀехи тӀвар, Дагъустандин халкьдин шаирвилин тӀвар, и кьве стхадизни чна къенин суварихъ галаз мад сеферда мубарак ийизва. Лугьун лазим къведа, чӀехи Сулейманан ирс идалай анихъни давам жеда. Шак алач, аниз мадни гьахьтин шаирар, гьабурулайни къуватлу шаирар къведа. Лугьун лазим къведа, чӀехи шаирдин рикӀ алай тир дустарал, ам инай виниз, хуьтерай виниз, вини никӀерай виниз, Курхуьрел къведай тир. Адаз ана лап кӀеви кьве дуст авай, сад Мирзе Бутай, сад Фейзуллагь лугьудай кас. Исятда за квез гьа кьве дустуриз талукь яз кхьенвай шиир кӀелда. Сулейманан истеклу тир тӀварцӀелди къвез инсанар тамашзава музейдиз. Ам чир жезва элдиз хатурун тарцелди, эверзавай шииратдин Меккедиз. Пуд булахрин чарчариван ийизва, Сулейманан саз рахазвай ванцелди, ам шадвал я, инсанри ам къалазвай, гьазур хьанвай къвез музейдиз виридаз. Сифте жерге аялривди ацӀанва, гъилера цуьквер, сивел мани ийизвай, ана физва еке десте, юзазва имаратдал шииратди рикӀел хкизвай. Сулейманан рикӀ алай тир дустарал лугьуз хайи назик ширин ванцелди, гъалатӀ тирла амачиз гьар тарарал, куьмекчи тир вирибуруз Сулейман. Мирзебутай Курхуьрелай ви дуст тир, шиир кхьей вун меркездай хтайла, Фейзуллагьаз вун истеклу мугьман тир. Афарралди къунагъай вун. Сувар мад сеферда мубарак хьуй. Гьуьрметлу дустар, микрофондихъ эверзава Агъа СтӀал хуьруьнви, шииратдиз, литературадиз сифте камар вегьена пуд ктабдин автор Рамазан Дадашеваз. Гьуьрметлу тир юлдашар, Сулейман буба чи хуьруьз, райондиз, республикадиз ва гьакӀ вири дуьньядиз машгьурди тирди виридаз чизва. Им чаз ганвай савкьват я. За чиз, зи фикирдалди, гьахьтин кас икьван чӀавалди мад хьанвач. Тахьуна мумкин, 100 йисарал, 200 йисаралди арадал къвезвай ихьтин аламат кас. За чизва квез Сулейман бубадин музейдиз 2016 лагьай йисуз цӀаяна кайи тир, ну, гьа вядеда шиир кхьейди за, амма эцигна цӀийиз эцигнавай музейдиз Сулеймана вичин кӀвалин са шиир кӀелда квез. Хкана арадал шаирдин музей. Яваш хьана къе чи рикӀерин тӀал, туьхкӀуьр хъувурла чи шаирдин кӀвал, дуьньядиз машгьур шииратдин Мекке, мад тахьурайвал гьич чӀулав леке. Кайи музейдиз сифтегьан куьмек гайибур я ви рухваяр эркек, чи Сулейманни Нариман имам, ийиз гьазур я гьар са кар тамам. Сулейман буба, къарагъ вун кӀвачел, килиг, гьикӀ дегиш хьанватӀа ви кӀвал. Вахъ рикӀ кудайди амай кьван чӀавал, жеда хаинриз чеб фир-тефир сал. Ви пек парталар къе цӀийи кӀвализ, чухваш аламар чанта хтанва. Аманатар ви хуш тир чи рикӀиз, нур гуз гуьзгуьдай къе чаз аквазва. А ви къаб-къажах, нажахни каца, динж хьанва мад таниш тир мука. Килигуналди тух жедач кьве вил, Горькийдихъ галаз ягъай ви шикил. На билбил ягъай чуьнгуьр багьа, Абдурагьиман савкьват тир зурба, вахъ галаз къекъвей а нехиш аса, вири хтанва къе, Сулейман буба. Гьар майдиз чӀижер куьлуьдал хьиз чун кӀватӀ хъжеда ви кӀвализ, Сулейман. Гафарихъ галаз яргъал ширин чӀун, жеда шиирар кӀелиз, Сулейман. Чухсагъул квез. Чухсагъул. Гьуьрметлу дустар, микрофондихъ къвез кӀанзавай ксар гзаф ава, гьелбетда, виридаз гаф гуз жезвач. Инал чаз аквазва, Хив райондин Цналрин хуьряй Рамазан Велибеков ацукьнава. Инал Кьурагь райондин ЦӀийи Кьуьчхуьрин хуьряй Ширинагъа Сулейманов. ГьакӀ маса чкайрани атанвай чи ватанэгьлияр, шаирар авазва. Гьавиляй тӀалабда гъавурда кьун чна куь гуьзлемишзава Кьасумхуьруьн телевиденидин Куьредин тавханада. Гьуьрметлу дустар, чна исятда къе и шад мярекатдиз бахшнавай концертный программа башламишда. Дагъвийрин кӀуьл. Тамамарзава райондин аялрин яратмишунрин кӀвалин кьуьлер ийизвай ансамблди. Райондин музыкадин школадин аялрин коллективди. Солистка Динара Абдулазизова. Кевсер булах я вун, Сулейман, Дагъустандин дамах я вун, Сулейман. Абу Кевсер булах я вун, Сулейман, Дагъустандин дамах я вун, Сулейман. Игитвилин гьунар я вун, Сулейман, чи илгьамдин лувар я вун, Сулейман. Игитвилин гьунар я вун, Сулейман, чи илгьамдин лувар я вун, Сулейман. На дуьньядиз машгьурна ви хайи чил, ви каналдал Жавагьирдал чӀаларал, ви бармакдал ви шаламрал я чун куьн, ви тӀарама къе гимирал дагъларал. На дуьньядиз машгьурна ви хайи чил, ви каналдал Жавагьирдал чӀаларал, ви бармакдал ви шаламрал я чун куьн, ви тӀарама къе гимирал дагъларал. Абу Кевсер булах я вун, Сулейман, Дагъустандин дамах я вун, Сулейман. Абу Кевсер булах я вун, Сулейман, Дагъустандин дамах я вун, Сулейман. Игитвилин гьунар я вун, Сулейман, чи илгьамдин лувар я вун, Сулейман. Игитвилин гьунар я вун, Сулейман, чи илгьамдин лувар я вун, Сулейман. Халкь машгьур я шаир халкьдин рикӀелай, заманаяр фейи фидайди алатдач. Иман къачуз вун квехъ ви гьар рекьерай, ви масан тӀвар чи рикӀерай акъатдач. Халкь машгьур я шаир халкьдин рикӀелай, заманаяр фейи фидайди алатдач. Иман къачуз вун квехъ ви гьар рекьерай, ви масан тӀвар чи рикӀерай акъатдач. Абу Кевсер булах я вун, Сулейман, Дагъустандин дамах я вун, Сулейман. Абу Кевсер булах я вун, Сулейман, Дагъустандин дамах я вун, Сулейман. Игитвилин гьунар я вун, Сулейман, чи илгьамдин лувар я вун, Сулейман. Игитвилин гьунар я вун, Сулейман, чи илгьамдин лувар я вун, Сулейман. Игитвилин гьунар я вун, Сулейман, чи илгьамдин лувар я вун, Сулейман. Игитвилин гьунар я вун, Сулейман, чи илгьамдин лувар я вун, Сулейман. СтӀал Сулейманан «Фале» тӀвар алай мани тамамарда культурный дворецдин солист Азим Ризаева. Гьукуматдин эвелин жен, эвелини экв я вале. Гьукуматдин эвелин жен, эвелини экв я вале. Азадвал къачун вичел, вун Насреддин рехъ я вале. Азадвал къачун вичел, вун Насреддин рехъ я вале. Фале, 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 гьей! Гьар патахъай ахъайиз мерд, залумариз абур бермек я пяле. Пале, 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 гьей! СтӀал Сулейманани Мирзе Бутаян багъда хьайи суьгьбет. Иштиракчияр: Мурад Шайдаев ва Азиз Ахмедов, Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школа. Ибур язва гъалибчияр СтӀал Сулейманан шиирар кӀелна районда кьиле фейи конкурсдин. Буюр. Куьрхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин ученик Шайдаев Мурад. Ахмедов Азиз. Курхуьруьнви Мирзе Бутай СтӀал Сулейманан дуст тир. Абурун арада суьгьбет залани хьанай. Са сеферда районда чӀалар лугьудайбурун гьуьжетар кьиле феналдай. Ана Сулейманни Курхуьруьнви Мирзе Бутай муьцӀуьгъай тир мифтегьелди иштиракнай. Анал абуруз премияяз парчаяр ганалдай. Гьа ихьтин мярекатдиз абур Махачкъаладиз ракъурдайвал хьаналдай. Мирзе Бутайвай себебар хьуникди аниз физ хьаначир. Шаиррин суьгьбет зала. Салам алейк, Сулейман буба. Алейк салам, чӀехи Мирзе Бутай. Саламар хьуй зи ширин тир мецелай. Зун галачиз вун меркездиз фенайни? Хабар кьур кас гьич хьаначни къецелай. ГьикӀ хьана ви кӀвалахар, лагь, азиз дуст? Ширин салам зи мецелай, хизанризни лагь кӀевелай. Хтайлахъди зун къецелай, зак ви кагъаз гана хьи, дуст. Хабар кьазва зи гьалдикай, зи кефияр хъсан я, дуст. За лугьун ваз меркездикай, куьгьне закук гана хьи, дуст. Рахана захъ урус чӀалал, четин хьана тийижиз чӀал. Гаф ганай заз собранида, лезги чӀалал раханай, дуст. Рахана за куьтягьайла, капар яна заз вирида. Шаир яз зун хкягъайла, заз жегьилвал ганва зи дуст. Дагъустандин халкьарин вун арада, газетдай заз кӀел авуна чарада. Цуьквер сада вун фей рекье вирида, мадни мурад вуч ятӀа лагь, азиз дуст. Дустуни ви дустуникай хабар кьан, атӀанайни ви гафунин турун къван. Чи чилелай Шалбуз дагъ хьиз вун кьакьан, акваз кӀан я таб кӀватӀа лагь, азиз дуст. Чир авуна дустни душман, кӀвалах тахьаз жезамай кьван. Кьилел алаз партия жуван, заз тапшуругъ ганва зи дуст. Терсе пулдай экъечӀнавай цуьк я вун, душманрин пеле кьадай кьуьк я вун. Чаз дагъларай вирт хизавай чӀиж я вун, лезги бала кӀвенкӀве хьана, азиз дуст. Сулейман буба, зун жалалди хайиди я вун, гаф авач. Чна вучин ви дердина кас хьанач. Вун хьтинбуруз виликдай чи яб ганач. Лаз гила чи гъиле ава, азиз дуст. Чан хва Бутай, кӀватӀа фикир жуван, мягькем ая жуван ватан. СтӀал шаир Сулейманан чи гаф-чӀал сад язва, азиз дуст. Асиррилай асирралди куьн рикӀера амукьдачи, несилрилай несилралди куьн мецера амукьдачи. ЧӀал зи ватан я. Мани тамамарда Замир Гаджиева. Ваз акьван кӀандатӀа бубадиз дагъ яла, бахтлу жез кӀандатӀа дидедиз рагъ яла. Базар хатӀундатӀа бубадиз дагъ яла, бахтлу жез кӀандатӀа дидедиз рагъ яла. Чин къачуз хьайитӀа бубадин кӀваликай, са чӀипни квадатӀа чи диде чиликай. Чин къачуз хьайитӀа бубадин кӀваликай, са чӀипни квадатӀа чи диде чиликай. Ватан чи кӀвал я кӀвал, Ватан чи чӀал я чӀал, Ватан чи чил я чил. Ватан чи кӀвал я кӀвал, Ватан чи чӀал я чӀал, Ватан чи чил я чил. Виридалай деринди чи руьгьдин ивира, эвера гьатайла на элдиз эвера. Виридалай деринди чи руьгьдин ивира, эвера гьатайла на элдиз эвера. Икрамиз хьайитӀа жуван халкьдиз вавай, марфар хьиз ви кьилел бахтар кьада цавай. Икрамиз хьайитӀа жуван халкьдиз вавай, марфар хьиз ви кьилел бахтар кьада цавай. Ватан чи кӀвал я кӀвал, Ватан чи чӀал я чӀал, Ватан чи чил я чил. Ватан чи кӀвал я кӀвал, Ватан чи чӀал я чӀал, Ватан чи чил я чил. Ватан чи кӀвал я кӀвал, Ватан чи чӀал я чӀал, Ватан чи чил я чил. Ватан чи кӀвал я кӀвал, Ватан чи чӀал я чӀал, Ватан чи чил я чил. Ватан чи кӀвал я кӀвал, Ватан чи чӀал я чӀал, Ватан чи чил я чил. Ватан чи кӀвал я кӀвал, Ватан чи чӀал я чӀал, Ватан чи чил я чил. Сулейман. ТӀвар алай мани «Гафар ва гьава» Нариман Османован, тамамарзавайди Айшат Османова. Шаир Сулейман буба районда хуьзвадар, ширин булах я вун, чи халкьдин дамах я вун. Шаир Сулейман буба райондикай хуьзвадар, ширин булах я вун, чи халкьдин дамах я вун. Чун ви чилин хтулар я, вун я чаз багьа, ви чӀаларал бахтавар я, Сулейман буба. Чун ви чилин хтулар я, вун я чаз багьа, ви чӀаларал бахтавар я, Сулейман буба. Чи чӀехи шаир Сулейман буба, вун чи къуват, чи чешне я, чаз я вун багьа. Чи чӀехи шаир Сулейман буба, вун чи къуват, чи чешне я, чаз я вун багьа. Машгьур хьана дуьньяда чи лезги халкь, лезги чӀал, шаир Сулейман буба, кьвелера ашукь я вал. Машгьур хьана дуьньяда чи зегьметдикай мани. Тамамарда райондин культурадин дворецдин хоровой коллективди. СтӀал Сулейманан «Марият» тӀвар алай мани. Тамамарда Тофик Магомедова. Куьреда чаз итимри акуриди туш Мария. И Куьреда чаз итимри акуриди туш Мария. Кесиб-кесиб чаз етимри, чанар хьанач сагъ, Мария. Кесиб-кесиб чаз етимри, чанар хьанач сагъ, Мария. Бахчузанвай атана зун, и чилдиз акваз кӀанзава вун. Бахчузанвай атана зун, и чилдиз акваз кӀанзава вун. Къуьлер дигмиш хьайила, заз яшарна вах, Мария. Къуьлер дигмиш хьайила, заз яшарна вах, Мария. Сулеймана ахъайнава рикӀин гьарай, гьа икӀ гъарай. Сулеймана ахъайнава рикӀин гьарай, гьа икӀ гъарай. Дад-бидад булур чаз, чанивиле нагъв, Мария. Дад-бидад булур чаз, чанивиле нагъв, Мария. Бахчузанвай атана зун, и чилдиз акваз кӀанзава вун. Бахчузанвай атана зун, и чилдиз акваз кӀанзава вун. Къуьлер дигмиш хьайила, заз яшарна вах, Мария. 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 Заз яшарна вах, Мария. Заз яшарна вах, Мария. Сулейман тӀвар алай мани тамамарзавайди, лауреат международных фестивалей «Горцы» и «Берега Каспия» ва гьакӀни «Огни Баку» тӀвар алай фестивальдин иштиракчи Зухраб Магомедов. сад я. Адан дагъдал, адан дуьзвал шаксуз я. Гьар кесдин асулзавай инсанвал, гьар бедендин уьмуьрдин рехъ атӀузва. Ви камалдин къизил тӀварар даим яз, чкӀанва чи рикӀерин нур муьзрериз. Чи кӀвал, чи юрт, чи чӀалвалди къадим я, рехъ къалурда кьвед яни вун эвериз. Лезги чилин агь-виждан вил, намусдин вун чешне хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркавандиз, мегьерлу вун чешне хьанва, ви гьар са чӀал Сулейман. Сулейман, Сулейман, шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман. Авурда чпин бармак чна вилериз, лезги чилел хуьда садвал гьамиша. Рукьа садач вичин гуьрдин синерин, хуьдач элдиз вуна багъиша. Айи халкьдин рикӀин терез мисал я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. Гьар терезди асулзавай инсанвал, гьар бедендин уьмуьрдин рехъ атӀузва. Лезги чилин агь-виждандин, намусдин вун чешне хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркавандиз, мегьерлу вун чешне хьанва, ви гьар са чӀал Сулейман. Сулейман, Сулейман, шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман. Сулейман, Сулейман, шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман. Азиз дустар, гьа иналди шииратдин йикъаз бахшнавай чи мярекат акьалтӀарзава. Квез виридаз иштиракунай чухсагъул ва баркалла.